Umdeild launahækkun sem æðstu ráðamenn ríkisins áttu að fá næstu mánaðamót verður lækkuð úr 6% í 2,5%. Stofnframlög til uppbyggingar almennra leiguíbúða verða tvöfölduð. Ekkert þokast í samningaviðræðum BSRB og sveitarfélaganna og á 3000 félagsmanna lögðu niður störf í dag. Áhrifa verkfallsins gætir víða land. Úkraínumenn eru sagðir í viðbragðsstöðu til að hefja gagnsókn gegn Rússum. Þeir vísa því á bug að Rússar hafi fellt á 300 úkraínska hermenn í gær. Úrvinnslusjóður segist treysta fullyrðingum endurvinnslufyrirtækja að fernur hafi verið endurunnar. Sjóðurinn hafi þó ekki sannreynt þær. Framkvæmdastjóri segir eftirlit ekki hafa brugðist. Fjarðabyggð ætlar að selja öll 7 tjaldstæði sveitarfélagsins eftir sumarið. Bæjarfulltrúi telur að aðrir hafi meiri þekkingu á að reka tjaldstæði. Gott kvöld. Ríkisstjórnin ætlar að skerða launahækkun æðstu embættismanna næstu mánaðamót og auka við stofnframlög til íbúðabyggingar. Þetta meðal aukinna aðgerða sem kynntar voru í dag til að sporna við verðbólgu. Aðgerðirnar eru sagðar koma til viðbótar við þær sem ríkisstjórnin kynnti í fjármálaáætlun í vor. Nokkrar þeirra höfðu þá þegar verið boðaðar en ekki útfærðar. Verðbólga stendur nú í 9,5% og hefur ekki farið niður fyrir 9% síðan í júlí í fyrra. Meðal annars á að fresta framkvæmdum enn frekar upp á 3,5 milljarða og fjármálareglu sem var vikið til hliðar í heimsfaraldri og eiga að auka aðhald taka aftur gildi ári fyrr en áætlað var. Þá á að auka stofnframlög til uppbyggingar almennra leiguíbúða. Þannig á að byggja 2000 íbúðir á næstu 2 árum í stað 1000. Með þessu á að bregðast við bráðum vanda á leigumarkaði. En til þess að við getum gert þetta þurfum við að hægja á öðrum byggingarframkvæmdum því við viljum ekki að þessi framlög auki þensluna meira en orðið og þess vegna hægjum við enn frekar á framkvæmdum. Þá að leggjast í lagabreytingu svoleiðis að laun æðstu ráðamanna hækka ekki rúm 6% við næstu mánaðamót. Þessi stað hækkaðu 2,5%. Var samstæðum þetta í ríkisstjórninni? Full samstæðum þetta í ríkisstjórninni. Við ræddum þetta líka á vettvangi formanna í morgun og ég tel nú að þessi ríkur skilningur á því að vilja stíga inn í löggjöfina þó að við berum ábyrgð á þessari tillögu eins og hún útferð. Mælt verður fyrir frumvarpinu í vikunni og forsætisráðherra bindur vonir við að það verði samþykkt fyrir þinglok. Hið sama á við frumvarp félags- og vinnumarkaðsráðherra sem gerir ráð fyrir 2,5% hækkun á lífeyri almannatrygginga og frítekjumarki húsnæðisbóta. Þetta til viðbótar við 7,5% hækkanir sem tóku gildi áramót. En þetta eru mjög skýr skilaboð sem eiga svo sannarlega verða til að styðja við það markmið að slá niður verðbólguna. Hvenær það mun hafa áhrif, það verður að koma í ljós. Fibbjörn, þið í ASÍ, þið höfðu farið fram á að dregið yrði úr þessum launahækkunum hjá æðstu embættismönnum. Svarar þetta ykkar kalli? Sko, við gerðum náttúrulega verulega athugasemdir við það að þau væru að taka allt öðru þessu launahækkanir heldur en almennu vinnumarkaður. Við teljum að þetta sé allan innan skekkjumarka, þannig að við gerum ekki athugasemdir við launahækkunina eins og hún núna. En hvað með aðrar aðgerðir sem að voru kynntar í dag? Hafið þið trú að þær sláu á verðbólguna? Sko, við fögnum náttúrulega því að það skulle vera tvöfalda stopplán til leiguhúsnæðis. Það mjög mikilvægt inn í þann markað sem að íbúðamarkaðurinn í dag. Aðrar aðgerðir, þær eru svolítið kunnuglegar, það var búið að boða flest allar en sumum flýtt, þannig að ég held að þetta muni allan að gefa merki það að ríkisstjórnin vöknuð og hún ætlar að taka á með Seðlabankanum. Mm. En þessar aðgerðir sem að þú segir að hafi verið boðar áður, er verið að tvítelja þarna einhverjar aðgerðir? Já, það er eins og hérna, þau eru að telja sig til tekna sem að mér finnst allt í lagi, þegar fólk gerir vel, en þau eru að telja sig til tekna þar sem að hefur verið hækkað í bótakerfinu. Það hefur ekki hækkað frá 2017 margt af þessu, þannig að það er rétt verið að halda í. En þetta er aðeins plástur á sárin sem að eru núna vegna þessara hækkana sem að er að dynja yfir. En finnst þér það ekki að valda? Já, sko, tekjustofnarnir eru á stórum hluta þannig að þeir lenda
fyrir á endanum á launafólki. Allir þessi tekjustofnar sem að snúa bílum og eldsneyti lenda á launafólki á endanum. Þessi að draga úr virðisaukaskatt úr virðisaukaskattunum úr 60% í 35% á byggingamarkaðin. Þetta mjög röng tímasetning á því. Það mun rata inn í verðlag íbúðarhúsnæðis með tímanum. Það vantar algjörlega að skattleggja breiðubökin í samfélaginu. Þar eru peningarnir en þar vantar algjörlega að sé tekið á. Takk fyrir þetta Finnbjörn. Við förum í næstu frétt sem að þessi 2500 félagsmenn BSRB í 29 sveitarfélögum lögðu niður störf í dag í verkfallsaðgerðum sem hafa staði yfir með hlýjum síðan 15. maí. Opinber starfsemi var víða skert. Íbúar höfuðborgarsvæðisins utan Reykjavíkur komist ekki í sundi sitt í morgun og fastagestir heitupottana kom að lokuðum dyrum því að verkfall BSRB hefur áhrif á starfsemi sundlaugana. Eins og ég segi, við erum bara að passa upp á hérna starfsstöðin okkar sé ekki var ekki fremjum ykkur verkfallsbrot og standa vörðum að það sé ekki inn eina sundafingar eða neitt slíkt. Aðgerðirnar eru ýmist tímabundnar eða ótímabundnar og auk sundlaugu hafa þar áhrif á starfsemi leikskóla, bæjarskrifstofa, áhaldahúsa og hafna, íþróttamiðstöða, vinnuskóla og almenningssamgangna. Áhrifin eru mismunandi eftir sveitafélögum, til dæmis eru tveir leikskólastarfsmenn í verkfalli í Hafnarfirði, en í Kópavogi eru þeir 410 og áhrifin eru mikil. Og hér á leikskólanum Arnarsmára í Kópavogi voru öll börn send heim á hádegi, sum fá að koma aftur og önnur ekki. Það er að fara heim í hádegismat, svo dagurinn búin í honum bara, þetta verkfallinu. Og svo komum við aftur með þau 12.30. Eru auðvelt fyrir þig út að vinnu og öðru að koma svona hjá daginn? Sko, það ágætu sveigjanleiki í minni vinnu, þannig að ég mjög heppin en ég veit að þetta búið að vera mjög erfitt fyrir mjög marga. Tveir þriðju af starfsmönnum Arnarsmára í verkfalli. Ég get ekki séð það, þetta geti gengið mjög lengi ef ég myndi setja mig í þessi spor að eiga leikskólabörn í dag. Ég held að þetta hljóti bara að vera mjög snúið verkefni fyrir alla. Verkföllin bíta sannarlega í á Suðurlandi. Foreldrar eru í stökustu vandræðum vegna skertrar þjónustu á leikskólum. Þeir sem þurfa á velferðarþjónustu að halda geta ekki náð sambandi við símaver og sundlaugar eru lokaðar, svo eitthvað sé nefnt. Hvaða áhrif hafa verkföllin á starfið í leikskólanum? Sko, börnin koma náttúrulega seinna í leikskólanum á morgnana því að þau þurfa að borða heima og svo þurfa að fara heim klukkan 11:30 í hádegismat og sumir þeirra bara höndla það ekki droslega vel. Hvað finnst þér það ástand sem nú orðið? Mér finnst það skelfilegt og í framhaldi af því þá finnst mér ennþá vera að vita til þess að sveitastjórnir sé að veita umboð til þess að semja að mismuna fólk í launum sem vinna sömu störf. Og hvaða áhrif hafa verkföllin á velferðarþjónustuna í Árborg? Þau hafa alveg töluverð áhrif, þó verður eflaust meiri áhrif þegar líður á. En við náttúrulega erum ekki með þjónustuver sem í gangi, þannig að það ekki að hringja í okkur. Þannig að þessi kannski lág þröskulda þjónusta, hún ekki til staða. Á Norðurlandi ýmissa áhrifa að gæta, en Akureyri eini staðurinn á öllu landinum, þar sem almenningssamgöngur voru lagðar niður ótímabundið vegna verkfalls. Þar að auki hefur verkfalli áhrif á ungmenni, bæði á Akureyri og Dalvík, sem hugðust hefja störfið vinnuskólan núna í vikunni. Þetta hefur náttúrulega víðtæk áhrif af því að til dæmis með strætisvagnana þá hefur verið umþabil 1500 manns á dag sem við erum að flytja og í ferliþjónustunni fengum við undanþágu fyrir 4 stöðugildi. Engilbert segir tíman þó vel nýttan og farið hafi verið með strætisvagna og ferlibíla á verkstæði til viðhalds. Þeir mega bara vera þar eru í góðum höndum. Ekki þurfum við að nota það hér með allavega? Nei, það nokkuð ljóst. Bæði ég sjálfur og náttúrulega ferðibílstjórinn sem hefur verið á aðeins á ferðinni hafa séð fólk á bíða í strætóskilumetti vagni, það náttúrulega kemur engi vagn. Og ungmennin sem eru skráð til starfa í vinnuskólanum á Dalvík eru misátt með verkfallið. Hvað finnst ykkur að byrjun vinnuskólans seinki vegna verkfalls? Ekki mjög gaman, mér langar í pening. mér finnst það ágætt að fá lengra frí. Ég bara hef ekki skoðun það. En haldið þið eitthvað minna ekkert leiðast? Nei, ég finn mér bara eitthvað að gera. Ég verð á æfingum þannig að nei, eru glæki.
Og þótt starfsmenn hafna þurfi víða að leggja niður störf, var málunum vel rettað í Fjallabyggð í dag þar sem Sigríður Ingvarsdóttir, bæjarstjóri og hafnarstjóri mætti í London. Anna Lilja, þú ert við Kópavogslaug sem var ein þeirra 36 sundlauga á landinu sem voru lokaðir í dag vegna verkfallsins. Hver staðan í samningaviðræðunum? Hefur verið boðað til fundar? Já, þau tíðindi bárust frá skrifstofu ríkissáttasemjara núna, já, undir kvöld, að það hefur verið boðað til fundar á morgun. Nú við ræddum við fulltrúa BSRB og sveitafélagana í dag og þau notu nú sama orðalagi stöðun að það væri stál í stál. Nú það verið staðlega, já, stranda á kröfu BSRB afturvirkni til áramóta sem sveitafélagum vilja ekki fallast á en bjóða í staðinn aðrar hækkanir. En við rættum við fulltrúa BSRB og sveitafélagann í dag og skulum heyra hvað þær höfðu að segja. Við höfum ekki heimild til að ganga frá kjarasamningum, öðru sem svo að sé vera að tryggja sömu laun fyrir sömu störf og það er það sem stendur út af. Hvað áttu við maður sé ekki heimild? Getur útskýrt þetta? Já, þá er við okkar félagsfólk að það er með þessa skýra kröfu að þau vilja njóta sömu launa og fólk sem að vinnur þeim við hlið inn á vinnustöðum sveitafélagana. Sko það sem við höfum gert til að koma til móts við þessa kröfu er það að leggja áherslu á það að hækka lægstu launin og boðið verulegar hækkanir á lægstu laun og enn gegn því að þessi krafa eingreiðslu falli niður. Þetta er mun verðmætari samningur og hækkun til framtíðar heldur en eingreiðsla sem kemur ein mánaðamót og er svo búin. En það virðist vera ljóst að sambandið ætlar ekki verða við þessari kröfu. Hvað gerist þá? Við erum í verkvöllum, þannig að við verum bara að sjá. Já, lögbundu þjónustu sveitafélagana, hún liggur nú niðri að hluta vegna þessa verkvalla. Já, ber ykkur ekki lagalega skylda til að semja sem fyrst og ég veit þess að þjónustu sem fólk greiði fyrir með sköttunum sín. Sjálfsögðu. Þá út í heim belgísk stjórnvöld rannsaka hvort vopn sem belgar sendu Úkraínumönnum hafi verið notuð innan landamæra Rússlands. Það væri brot á samningi. Vopnin átti einungis að nota í Úkraínu. Þetta myndskeið sem úkraínska varnarmálaráðuneyti birti í gær. Varnarmálaráðurann vitnar í texta hljómsveitarinnar Deep Pets Mode. Orð eru óþörf, þau geta aðeins skaðað. Úkraínumenn hafa hótað gagnsókn í nokkra mánuði til að ná aftur þeim svæðum sem rússar hafa hertekið. Þeir hafa safnað sér vopnum frá NATO-ríkjum og þjálfuð hermenn til aðgerða. Yfirmaður úkraínska landhersins Oleksandr Shurskiy segir að herinn sæki að Bakhmut og hafi eyðilagt bækistöðvar rússa nálægt borginni. Rússneska varnarmálaráðuneytið sagði í morgun að 250 úkraínskir hermenn hafi verið felldir, 16 skriðdrekar og rúmlega 20 önnur hernaðartæki eyðilögð í austurhluta Úkraínu. Mikhailo Podolyak, ráðgjafi Zelenský forseta, varar fólk við að trúa lygaáróðri rússa. Rússneskir andstæðingar stjórnvalda í Kreml og hliðháttir úkraínumönnum segja að þeir hafi handtekið rússneska hermenn í Belgorod nálægt landamærunum. Það staðfesti héraðsstjórinn í Belgorod. Þetta í fyrsta sinn sem rússar viðurkenna að Úkraínumenn hafi handsama rússneska hermenn á svæði sem á valdi rússa frá innrásinni. Washington Post greindi frá því helgina að í aðgerðum sínum hafi þeir notað vopn frá Bandaríkjunum, Póllandi, Tékklandi og Belgíu. Varnarmálaráðuneytið og leyniþjónusta Belgíu rannsaka hvort eitthvað sé hæft í þeim fréttum. Il y a des règles qui sont extrêmement strictes. Qui sont aussi strictes pour les armes belges que pour d'armes d'autres pays européens. Et donc on demande aux Ukrainiens de nous donner, de nous éclaircir la situation. Les règles sont très strictes et il y a des contrôles qui sont extrêmement stricts par rapport à nos armes. Framkvæmdastjóri Landssamtaka Lífeyrissjóða segir skerðingar LSR hafa verið nauðsynlegar. Formaður Kennarasambands Íslands segir sambandið hafa hug á að láta reyna á lögmæti laganna á ný. Lífeyrissjóður starfsmanna ríkisins gerðir lífeyrisréttindi sjóðsfélaga í A-deild tæp 10% og greiðslur til sjóðsfélaga rúm 4% næstu mánaðamót. Framkvæmdastjóri Landssamtaka Lífeyrissjóða segir skerðingarnar nauðsynlegar, en það hafi lífeyrissjóðunir ekki átt eignir fyrir óbreyttum réttindum. Lögin sem samþykkt voru jöfnun lífeyrisréttinda árið 2016 séu skýr varðandi stöðuna. En lífeyrissjóðurinn hefur ekki Þeir raunir geta ekki gert annað en að fara eftir lögum og sínu samþykktum. Hins vegar eru það dómstólar sem skera þá úr um hvort almenn lög sé samræmi við stjórnarskrá. En þarna eru eignirnar, þær standa ekki undir óbreyttum réttindum. Þannig að sjóðurinn verður að bregðast við.
Lögin hafa þó verið umdeild. Kennarasamband Íslands lét reyna á lögmæti þeirra fyrir 5 árum, en málinu var vísað frá þar sem engin skerðing hafði átt sér stað. Magnús Þór Jónsson, formaður sambandsins, segir ljóst að sambandið unið við ekki að lífeyrisréttindi verði skert bóta laust. Sambandið hyggst leitast eftir samfloti við BHM og BSRB. Þegar ef einhverju óanæðir og telja lögin standist ekki, að þá ekkert fýtti fyrirstöðu að reka slík mál fyrir dómi, en það dómstóla að skera úr slíka nágrenning. Og finnst þið líklegt að þetta væri þá leið? Já, mér finnst það mjög líklegt. Úrvinnslusjóður hefur litlar upplýsingar hvort fernur rata rétt endurvinnsluferli aðrar en fullyrðingar endurvinnslufyrirtækja. Rakningaskýrslur stofnunarinnar sína að aðeins 72 tonna af fernum hafa verið sendt í endurvinnslu á síðustu 3 árum. Heimildin greindi frá því fyrir helgi að nánast engar fernur gerðar úr tetrapakk umbúðum svokölluðum væru sendar í endurvinnslu. Samt eru neytendur hvattir til þess að leggja nokkra vinnu á sig til þess að svo verði. Endurvinnslu fyrirtæki hafa engu að síður fengið greitt fyrir að endurvinna fernurnar ára bil. Í rakningaskýrslum kemur fram að aðeins einu sinni hafi tetrapakk umbúðir rataði endurvinnslu á síðustu 3 árum. Þá voru það 72 tonn, en Íslendingar notaði minnstakostum 40 milljón fernur á ári. Úrvinnslusjóður á að hafa eftirlit með því hvar úrgangurinn endar. Þess vegna núna í þessu máli höfum við rætt ítarlega við okkar þjónustuaðila ráðstöfun á fernum og þeir hafa staðfest við okkur með mjög skýrum hætti að þessa fernur fari í endurvinnslu. Hafið þið einhver gögn það að úrgangur sem safnaði saman og skakreindu greiða fyrir sé endurinninn þegar áfangastæðin komið? Það það sem við viljum og leggjum mikla áherslu á að geta staðreint þannig að allir séu sáttir við. En sjóðurinn vissum að úrgangur almennings rati í endurvinnslu? Við höfum skýrslu frá einlendu aðilunum þar sem þeir tilgreina í hvers konar vinnslu efnið hefur farið. Og þar til annað kemur í ljós og þetta treystum við því. Teljið þið að þið hafi brugðið sem eftirlitsaðili í þessu máli? Ég myndi ekki orða það þannig, en hins vegar myndi ég segja það að það má alltaf bæta sig. Fjarðabyggð ætlar að selja öll tjaldstæði sveitarfélagsins. Bæjarfulltrúi segir að sveitarfélagið hafi ekki tök á að fara í framkvæmdir og nýta tækifærin í slíkri ferðaþjónustu. Fjarðabyggð á hvorki meira en minna en 7 tjaldsvæði í öllum þéttbýliskjörnum sveitarfélagsins. Vinsælasta tjaldsvæðið á Reyðarfirði, en þar hefur ýmislegt verið gert til að vel fara fólk og andapollurinn vekur mikla athygli. En eftir sumarið ætlar sveitarfélagið að bjóða öll tjaldsvæðin til sölu. Við teljum bara að sé aðeins breyttar forsendur. Fjarðabyggð hefur langt skeið rekið tjaldsvæði, en það var á þeim tíma sem var kannski lítil ferðaþjónusta og svo hefur bara byggst upp hér flott og blómleg ferðaþjónusta og við viljum ekki standa í vegi fyrir að hún geti blómstrað enn frekar. Þetta eru nokkuð tjaldsvæði og þau hafa öll sína sérstöðu og náttúrulega opaslega fallegt landslag og fallegar gönguleiðir og umhverfi og þannig að þau hafa öll einhverja sérstöðu sem er hægt að íta undir til að blómstrað enn frekar. Landið verður þó ekki selt, heldur aðeins reksturinn og öll aðstaða sem byggð hefur verið upp. Leggja þarf í talsverðan kostnað á næstunni til úrbóta. Og sveitarfélagið telur að nú sé rétti tíminn til að hætta samkeppni við einkaaðila í ferðaþjónustu. Þeir taki við og byggi tjaldsvæðin upp eftir eigin höfði. Við teljum að einkaaðilar þeir í fyrsta lagi hafa margir hverjir meiri þekkingu á rekstri tjaldsvæða og kannski nýjar hugmyndir og geta farið í framkvæmdir sem að við höfum ekki tök á að fara í að svo stöddu. Þannig að við sjáum fyrir okkur að tjaldsvæðin í Fjarðabyggð geti blómstrað með nýjum rekstraðalum. Og líka bara aðrir sem eru í ferðaþjónustu fyrir og myndu kannski vilja bæta við sína ferðaþjónustu að reka tjaldsvæði. Þannig að við höldum að þetta geti boðið upp á ýmsa möguleika. Og jafnframt eru það kannski ekki íbúar okkar sem eru að nota tjaldsvæðin hvað mest, þannig að við teljum að við getum varið fjármunum betur til að þjónusta íbúa okkar en frekar. Byrðir af bleikri málingu gengu til þurðar hjá alþjóðlegu málingaframleiðanda við gerð leikmyndar nýrrar kvikmyndar dúkkuna Barbie. Í næsta mánuði verður frumsýnd fyrsta leikna kvikmyndin Barbie. Það Margot Robbie sem fer með aðhlutverkið og Ryan Gosling leikur Ken. So cool. Brúðan Barbie á 70-saldri, kom fyrst fram á sjónarsviðið 1959. Hún hefur unnið ótal störf en hefur einnig tekið talsverðum breytingum í tímans rás.
Ekki síst í seinni tíð þegar fundið hefur verið að einsleitni og óheilbrigði líkamsfyrirmynd Barbie og fjölskyldu hennar. Bleikur hefur lengst að verið mikill auðkennislitur Barbie. Svo mjög að byrðir af bleikri málingu, alþjóðlega málingaframleiðandans Roscoe, gengu til þurðar við gerð kvikmyndarinnar Barbie. Talskona Roscoe segir þó að það sé ekki alfarið Barbie að kenna. Byrðirnar hafi verið minni en alla jafna eftir COVID, auk þessum víðtækt rafmagnsleysi í Texas í fyrrasumar hafi sett strik í reikningin. Það var þó framleiðsla á draumahúsinu og öðrum nauðsynjavörum í lífi Barbie sem kláraði það sem eftir var af bleikri málingu fyrirtækisins á heimsvísu. Og bleikra áhrifa Barbie gætir víðar, þó ekki sé búið að frumsýna myndina hefur myllumerkið Barbie-kór fest sig í sessi, þar sem fólk flaggar Barbie-bleikum klæðnaði á samfélagsmiðlum. Höskuldur, þú ert með Kastljóskvöldsins, hvað ætlar að bjóða upp á? Já, við ætlum að halda áfram með þessa umræðu þessa aðgerðaáætlun sem ríkisstjórnin kynnti í dag til að vinna gegn verðbólgu og frekari hækkun stýrivaxta. Það hafa margir kallað eftir þessu til að mynda stjórnarandstaðan og við ætlum að fá til okkar Sigurð Inga Jóhannsson, innviðaráðherra og Kristrúnu Frostadóttur, formann Samfylkingarinnar til að ræða þennan aðgerðapakka og hvað felst raunverulega í honum. Fylgjumst með því. En við ætlum að líta til veðurs. Litlar breytingar verða á veðri til morguns og það má reikna með því að áfram verði skýjað vestanlands með súldarvotti á köflum á meðan sólarlíkur aukast til muna þegar austar dregur á landinu. Það svo votviðri í kortunum fyrir suður og vesturland þegar hallar að helginni en spákortin gefa svo til kynna batnandi ástand þegar komið er fram yfir helgi. Theodór Freyr Hervarsson hann fer nánar yfir veðrið næstu dag að loknum íþróttafréttum sem að Edda Sif Pálsdóttir heldur utanum í kvöld. Boltinn fór að rúlla í áttaliða úrslitum bikarkeppni karla í fótbolta nú síðdegis. Tveir leikir eru spilaðir í dag og tveir á morgun, allt í beinni á RÚV 2. Zlatan Ibrahimovic tilkynnti í gær að hann væri hættur í fótbolta, hann reit sigursælasti fótboltamaður sögunar. Svo var nóg að vera í motorsporti helgina, Íslendingar kepptu bæði í Hafnarfirði og Noregi, við förum yfir þetta allt saman í íþróttafréttum hér rétt á eftir. Og þá ætlum við að rifja upp það sem var helst í fréttatímanum. Umdeild launahækkun sem æðstu ráðamenn ríkisins áttu að fá næstu mánaðamót verður lækkuð úr 6% í 2,5%. Stofnframlög til uppbyggingar almennra leiguíbúða verða tvöfölduð. Ekkert þokast í samningaviðræðum BSRB og sveitarfélaganna og á 3000 félagsmanna lögðu niður störf í dag. Áhrifa verkfallsins gætir víða land. Úkraínumenn eru sagðir í viðbragðsstöðu til að hefja gagnsókn gegn Rússum. Þeir vísa því á bug að Rússar hafi fellt á 300 úkraínska hermenn í gær. Úrvinnslusjóður segist treysta fullyrðingum endurvinnslufyrirtækja að fernur hafi verið endurunnar. Sjóðurinn hafi þó ekki sannreyndar. Framkvæmdastjóri segir eftirlit ekki hafa brugðist. Næstu fréttir verða í sjóvarpinu og útvarpinu klukkan 10 í kvöld og rú.is er uppfærður allan sólarhringin. En þessu fréttatíma lokið, verið þið sæl.